Antok ka na. Antok na ikaw? Ha? Oo, mag-sleep na. Ha? Sleep na ikaw? Antok na? Antok na? Oo. Karga na tayo, karga. Karga na? Uy, karga na. Oo, antok na talaga si Gio. Antok na yan? Oo. Taba-taba ching ching, taba-taba ching, taba-taba ching ching, taba-taba ching. Ikaw naman kanta. Uy, nagkanta talaga tiya. Paano pagkanta? Taba-taba ching ching, taba-taba ching. Gio naman. Na. Uy, nagkanta. Taba-taba ching ching, taba-taba ching, taba-taba ching ching. Gio naman kanta. Kanta na. Aching, aching. Kanta na. Tapos na. Ako naman. Taba-taba ching ching, taba-taba ching, taba-taba ching ching. Gio naman. Kanta na. Kanta na. Ayaw na magkanta. Antok na ikaw? Antok na yan? Antok na? Dede na, dede? Dede na? Dede na? Oo, dede na. Gutom na ikaw? Ha? Ay, gutom na talaga si Gio. Purya-buyag itong turaban. Supo ikaw kan mami? Supo ikaw kan mami? Supo ikaw kan mami? Turaban? Ha? Supo ikaw kan mami? Turaban? Ay, turaban itong buyag akong baby. Upay nila supay ko kan mami turaban ano? Ano? Oo. Oo. Upay nila nasupay tong kan mami turaban. Marites gap ikaw? Ha? Gio, marites ikaw? Marites gap ikaw? Ha? Marites din ikaw? Ay, diri pala si Gio marites kay waray nagbaton. Turaban la ano? Ano? Oo, turaban la diri marites ang akong baby. Dede na? Dede na yan, dede? Magdede na? Ha? Oo, gutom na. Gutom na ikaw. Ha? Hoy! Nagiso. Magutom na. Gutom na? Ha? Dede na? Oo, kan ikaw lagi mama. Ang gutom na ako. Uy, nag-iyak na. Gutom na? Dede na? Ha? Oo, magdidi na yan. Didi na. Oo, didi na. Oo.